Giovanni Suergiu è lieta di rappresentare il primo atto della commedia sarda Sa Su Paraimpiu. E abbiamo fatto questo per gioco, quindi non prendetela per buona tutta questa messa in scena, e gli attori sono al, al primo, calcano la scena per la prima volta, quindi Dovete capire che, che tutti lavorano, sono giovani, e chi è anziano sta guardando i nipoti e quindi hanno avuto tanto di quelle, di quelle cose che hanno un pochino disturbato anche per le prove, quindi non, non li sto giustificando, eh. Però vi sto dicendo anche che non è una, una cosa molto molto grande come, come dovrebbe essere una commedia. Niente, non mi dilungo di più perché gli attori sono tutti emozionatissimi, fra un po' si vedono anche le bollicine. Quindi vi lascio a Su Paraimpiu, a dopo! Cessu ite basca chi est. Oi, di calarune die camalloi noi puru. Oi oi oi. Aundi da pongu? Che ta nc'era pisciura e s'atra, tocca. E donami su ririvu no sa mallorgai. E ancora. Oi oi. Lestru riri. Oi ite basca. Ih. Totu inciorada seu. Na ca si 'olit scallai, oi. Eh ma, mo, scallit o non scallit, deu non faccio prus nudda. Eh, tocca. Sa parti chi tocat a mei già dd'apu giai fata. C'è c'è adesso un'altra cosa e fai. Oi, labai sas positeddas. Oi, già ses pagu stancas. Oi, dona unu basireddu a mama. Oi, là, e tui? Dona unu basireddu a mama, là, s'acqua frisca frisca ancora. Oi, oi, gei si minescit su, su cocoia tostau, ah? Deu no dd'olla tostau, dd'olla fritu cun cibudda. Mancai cun ollu meda, no? Ma e tui Lucia? E te dd'ois a cassola? Deu dd'ollu a cassola. Bona va. Si si. Piciocu miu ddu nant generosu. Candu mai s'urtimu carru. Candu no ddu. Tui basti chi abarris arroccia arroccia a sa fabbrica de Sant'Anna. Ma poita orariu tenemu? Imou seu privara de mi pasiai chi seu variara? Eh gei t'apu biu ca fusta eh prus stanca de totus. Ma depu pigai ordinis de tui puru imou? Bah. Va va, te nci boleis bogai corantamois imou? Ma si dd'oleis acabai. Mama, ma fustei non si nde sapiat chi passat unu piciocu? Ma imou candu ci seu deu in su mori non depit passai nisciunus? Eh, ma cussa est ca ti praxit. Eh, tui est ca ses gelosa. Gelosa, pagu bellu puru, ti paraciu. Ma ite seis cugiminendi? Ah? E non m'at essi furriendisì su sentidu oi, no? Ma vai non mi bogheis in brigungia, ca Basta, non bastat c'apu perdiu sa bonamina 'e babbi 'e 'osatrus. Tendiu unu mesi. E tui non scavisti sa conca, là. Ma. Bastat sa mala sorti de de sa bonamina. E duncas? Imou deu non mi depu coiai ca babbu est mortu. Boh, si boleis mi faciu mongia. Mongia de Sant'Agostinu. Sas concas in d'unu coscinu. Oh mamma, ddu scit cun chini fut arrescida Rosa. Cun Manuelli. E su fillu de Ciantioga, sa figura. Non connoscio nemos, no? Deo de sa gioventuri oi non connoscio a nemos. Gioventuri. Ah! Perché non mi porti carrapu becciu sa domu? Tendi resi? Non si pighit su pressi ca candu arribat s'ora de si s'acurumai bosatru puru. Eh, mo boghende càuru ca s'apu giai arroscidu. Giustu! Ma mama, ddu sciri ca nontesta su scurigadroxu depint fai ballus? Ei, e oi depint baddai. In su Poddeu, cumenciat sa festa de Santa Maria. Bollu andai deu puru, nc'est Giu Peppinu chi sonat sa fisarmonica. Eh, andai sonnorixedda. Basta chi torreis a lavai primu de nci calai su soi, ti ndi reis? Si cumenciat su scurigadroxu. E ita depeus apoiai is pupas? Ih, tanti ca c'est sa larghetta 'e maxi puru. Santa pagas de su giaeddu. Oh, speraus, speraus chi faciat lugoi, diaici non scurigat. Eh, speraus. Eh, lavai si mi scramentais oi, bosatru non besseis prus, ti ndi reis? Seis unu pagheddu. Dai sas cositeddas, giogau eis? Teneus famini. Teneis famini? Mo mama si 'onat un'arrogheddu 'e pani, benei ca si 'ongu un'arrogheddu de pani. Eh, Lucia. Ah? Arrogheddu ddu mannu ti ndi 'ongu? Eh, Rosa. Settimani est asciuttu. No, mo si 'ongu un'arrogheddeddu de casu po ingaungiuru, ah? Là. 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 Scì comenti depeis fai? Ma custu est pani. Vai ca no, ca no Si, est si, pani. est pani. No, là vai. Scì comenti depeis fai, donais Unu mùssiu a s'arrogu mannu e unu mussieddu a su piticu. E bessit pani e casu. Provai, tocai. Ah, andai a si treminai e papai, tocai. Oh Peppina, nci ses? Eh, su cani 'e cassa at pigau fragu. Nci t'essi, tocai. Brinta! Saludi a totus. Saludi tengas. Seci, ponedda una carida a Ciangelina, tocai. Lei Ciangelina, seci a si. Ita cosa? Ella, fui in passada, apu biu sena scarangiada e non nd'apu potziu fai de mancu de stressiai po si bi. Eh? Ah no? Eh. Tocca seci. Non ti potzu fai mancu su cafei, ma non ci tengu orgiu inforrau. Non fait nudda. Ci torru a acostai un'atra borta. Unu pagheddu dd'apu giai pigau in domu di Antioga sa fiura. Umm. E mi parit ca s'incominciat a intendi fraghixeddu. Ddu iat essi calincunu spegu purèsciu. Fostei nci at essi calincuna filla. Ite cosa? Non dda bolit prus sa domu Antioga? Eh, ma miga fragu pudèscidu. Fragh'e fastìgiu. E chini benit a essi? E chini benit a essi? Si narat su peccau. Ma non su peccaroi. Mi giogu unu pei ca sciu aundi podit arribbai. At essi facili scidas ca c'est calincuna chi dd'ascurtit cosa. E tui? Ita mi castias a faci stentia? Poita seu curiosa de scì ita narat oi su gazetinu. Narami unu pagu, Angelina, ma non est chi spurtit calincuna cosa a chini non si fait su fatu suu? Ah? Mama, est benida a sprorai, est su mestieri de issa. Eh, Rosa, acabadda. Poita non depu musci? Mama, ddu scis tei, fut contendimì Rosa, ca s'abarràt de sa linna, in su mori at perdiu un'arrampu de modici. Est passau Manuelli e ndi dd'at boddiu. E dda cerriàt, Rosa, firmarì! S'est girada e at biu Manuelli cun s'arrampu de sa modici. Sighi, sighi. E poi, ite est sucèdidu? Eh mama, ma ita bolit chi siat sucèdidu? Deu portamu is manus impegnadas cun is fasciteddus e cussu mi nci dd'at fichida in mesu. In mesu de totu s'atra modici. Eh. Ti torrant is contus, tzia Angelina? Oi oi. Va va, deo mi nci passu. S'andare su fumu. Ti ndi andas, Angelina? Eh, tengo atras cummissionis de fai. Oh ciao Peppì! Ciao Peppì! Ah, eh sì. Nicolinu su paraìmpiu. Brinta, brinta. Nicolinu su paraìmpiu. Adiosu, adiosu. E chi est chi? Dai, ci gusta. È brullana. Parlu, mancu sa paraula. Saludi tengas. Ti setzis? E megliu poi cussu. E ti depu donai sa carida normali o sa chi ti spettat? Sa chi mi spettat. Eia, bandu a ti dda portai subra, ca sa bonamina 'e maridu miu prima 'e morri gei dd'at preparada, ca nosu de mesti filla femina sa de coiai. At fatu su dovere issu. Ma non è troppo sciuta. Eh, no, tocca, secci. Duncas, terza chistione. E duncas, m'at mandau Sarbaroi, su fillu de Antioga, sa fiuda, ca de lassai a Arraxei, de si fai a sposa cun Maria. Ma su fillu de Antioga sa fiuda? Ma ses siguru ca bolit a Maria? Ma non est chi bolit a Rosa? Tenga passientzia, cussu m'at nau ca bolit a Maria. Deu non est prima sei morta chi faciu su paralìmpiu. Si, ma no Maria est Maria, sa manna. Tengu arrexoni deu ca tui ses imbroliendi totu su logu? E poita? Poita aressi, non funt nascias alloa, funt gemellas. M'at nau, cussu m'at nau ca bolit a Maria. E si no bolit a Crocoiga, at a benni cun sa mama a firmai fueddus. Ascurta Nicolinu, scisi imoi ite fai tui? Tui imoi ti ndi andas, torras a pregontai e candu ses beni siguru torras a innoi, intendidasi? Si, si, e feus aici. Guarda. Ah, ciao Peppina! Ciao Peppina! Ehi! Ehi! Ah, parlate su Maneri! Tocca, fai vedi cun carietto! Ti portiamo! Torna a biri sa carina, no! Tui sesi. Eh, boh, mama non c'esti. Est bessida. Ma deo seu beniu po tui, poi si tui bois, nd'arrexonaus cun mama tua e cun mama mia, ite ndi naras? Eh, boh, mama non c'esti, est bessida. Eh, ma deo mi 'ollu coiai cun tui, no cun mama tua, e tui mi depis donai una risposta. Tui ses tremendi? Ma tenis frius? Eh. Rosa Emanuele. Dici as perdidu? Seu benida a mi ndi pigai su sciallu. Si che si mi fai cun praxeri. Oi oi, ite bregungia! Mo cussa mi disonorat cun totus, cessu, ite scandulu, mama m'arroppat! Non ti ndi incuris, prova sa coja e su scandulu est riparau. Dai, non facias aici ca mi fait mali su coru, poi fai prangi a mimi puru, mo. Fustei dd'at atripara? No, deu no apu atripau a nemus. Est arruta e s'est aciopiara. Aciopiara chi ses, fai bì. Fai bì comente aciopias. Eh, mama est bessida. Beh, si cessi. Deu mi parit ca mi ci passu, ite ndi nas? Mi ndi andu o abarru? Rosa, tui narendi si dda torras sa risposta. Torrasi dda tui, Maria. Non fairi, at pregontau a Rosa. Si dda torru deu sa risposta. Oh, ite bravas custas signorinas. De parti mia sa risposta est carè. Ah, si ddu narat tui a mama tua o fatzu deu cun mama mia? No, no, tui bai tranquillu, giai m'arrangiu deu cun mama mia. Ma ita ses narendi? Ma bois furriai su mundu tui? Eh, unu dd'at a fai, eh. A mimi bandat beni totu cussu chi bois tui. Gei s'eis arrangiai deu no, mi ndi portat nudda. Ascurta, po imoi ddu scieus sceti nosu e tui non dda cerimonisti cun nemus, eh. Ah, deu non sciu nudda. Beh, moi mi nci passu, eh. A si biri cun saludi. Deus bolat. Cessu ti arrò. Deu no sciu ita nd'ant a bolli acabulai custus fendi is cosas aici a s'imbressi. Chene paraimpiu, chene nisciunus. Boh boh. Rosa depit andai a baddai, Rosa depit andai a baddai. Andaus nosu puru, andaus nosu puru. E sa cambarara imoi. Toccai, già si portu deu un'origedda. Ma ses sigura de su chi ses fendi? Seu curiosa de bì sa faci de mamma candu mi biri a bracetu cun Manueli. E si dd'arroppat. E cussa brigungia deu no dda fai. Serrari dda tengiu. Prus a prestu tui abarradi citia, eh. Ah, deu no sciu nudda. Già s'eis arrangiai. Tre mesi dopo. Dd'at pigau su cafè? Dd'apu pigau unu puddixeddu. Rosa, ma coi si ndi pesat? Non creu. Est ancora malariongia. Ti arrori. E ita at a tenni cussa piciochedda? A tocai a tzerriai su dotori. E toca, aspetas ancora. Mancai at papau cosa contomosa. Gi at essi, ca cussa costumat a arronchinai totu su chi si biri. Meno mali. Ita bolit narri custu meno mali? Eh, femu narendi meno mali ca apat arronchinau cosa chi si biri. Beh, torrendi est. Fai fai ddu brintai, toca. Brintiri! Seu Nicolinu, su Araì! Brintiri, brintiri. Chi est? S'est pigau su pressi. Saludi! Saludi! Saludi Rèngiana. E ite ses benniu, a ndi torrai su scannu? Cussiada! Seu beniu a acabai sa chistioni! Deghe mesis faghet. E su scannu dd'apo arrangiau a sa bella mellus. At fatu su doveri tuu? Intzandus si depit setzi. Sissi, mi setzu, ma ma chi est ancora strinta però. Toca ca no, si ciarì. E duncas, toca a intendi. Rosa est maladiongia, no sciu chi at a tenni ganas. Scera, cosa seria? Eh, Deus dd'at a scì. Duncas mi mandat Sarbaroi, su fillu di Antioga, sa viuda, ca dd'at a tenni praxei de scalai sa coja cun Maria. Eh, e deu no mi ndi seu mai sapia. E toca naraddu ca nosu seus cuntentus meda. Oh mama, ma non depu arrespundi deu? E de su propriu! Non t'as a podi torrai crocoiga, no? Ma ddu connoscit? Deu non connosciu a nemus. Connosciu a sa mama, est una bella femina e mi bastat po narri ca est onestu cussu puru. Si ddu narat fostei, at a bolli narri ca ddu torraus cadei. Naraddu chi bengat cun sa mama a si curai fueddus. Ma, sa mi ci passu. C'è che ancora strinta. Nara, no, ma sa carina lassami innoi là ca mi serbit, ca deu tengu atra filla femina, tendirasi? Eccu su scannu. Ei. Alloghidu beni, eh! Mai tengat dannu. Abarra tranquillu. Toddoi grossa. Abarra tranquillu. Ma a si biri cun saludi. Deus bollat. Ma depeis a cumbidai a su sposoriu. E certu, ma candu mai. Abarrai cun Deus. Bandi cun sa mama. Oh mama, però non è che mi praxit meda custu chi at fatu, eh. Nimancu ddu connosciu e giai mi depu fai a sposa. No essit mellus chi prima fastigeus unu pagu e iscusi. Ara, cussu non facias, tendiras. Si no ti fai una cosa aici. E te a mimi non mi ndi depi ponni guai in faci, intendiras? Ah? Tanti ca non so dilicara po cussas cosas, ah? E te boi fai che sa filla di Arricchetta che est andada a Tamburumana a si coiai? Arguai de bosatru chi si succedat una cosa aici, intendiras? Ca sceti a ddu pentzai seu intendendimi mali! Oh! Oh! Oi mamma! Oi agitoriu! Oi mamma! Agitoriu! Oi, non facciat aici ca mi fai a timi! Oi, nci faccio cumenti bolit fostei, toca! Oi, e ite succedidu? Mi ndi seu scidada totu incrabiada, mamma mia! Ite succedidu? Nudda, nudda, imoi gei ddu fattu, gei totu a postu. Ah. Mi depu fai a sposa. Fai a sposa? Ei, fai a sposa. Est benniu su paraìmpiu po po de parte de parte de su fillu de Antioga. Connoscis? Ite ddu nant? Sarbaroi. Ti praxit sa sceda? Ah, bella, bella. No ddu connosciu però. Cumenti t'intendis, filla mia? Ma no at essi mellus chi t'acostias a su dotori? Ca si at papau cosa contomosa, issu ddu sciri e diat notari calincunu arrimediu. Ah? Ma si non portu mancu respia in su stogumu. Mo bieus, si propriu non mi passat e apo andai etotu. Ti arrori, Gesù Cristu miu, e ti at a tenni custa piciochedda. Oi oi. Toca, pinica is pipias ca si nd'andaus a si crocai nosu puru, toca. Oi oi. Giulia, Lucia! Mama! Funt benendi Sarbaroi cun su cun sa mama e cun su fradi. Deu depu andai aintru. Gei ddus est pigau su pressi. D'altra parte. Prima mamma. Oi meris. Britai! Beni benius a domu mia. E bene, e tui? Prexeri de ti connosci. E custu est Sarbarori, su piticu. Beni beniu, fillu miu. Beni agatada, mamma. Custa at essi sa domu tua puru, là? Deu t'arringratziu, ma sa domu dda tengu giai. E va, va, mellus aici. Tocai, si giai si, oh, mancu carina s'apu donau, là vai, oh. Tocai. Ciccia, Antioga, tocchi. Grazie. E custu, e custu piciocu? E ti est sposu o coiau? Metade metade. E chi ddu scumprendit est piciocu rioi. No, Castia, siguramenti, no, no. No, no. Beh, scipiaus poita seus benius nosu. E Maria? Cussu cherzo narrer deo puru, ma. Maria, scerara est cun sa sorri, ca s'intendit pagu beni. E tochiri. E mararia e a gana maba, a coinus, cussa at depiu papai muriarru buddiu. Ca costumara a essi contomosu. Abarra calma, tanti issu ita depint fai, no? Tocai, mo bandu a cerriai a Maria, permitei, eh? Cara Manueli, ma non sei tropu sprontidu? Aici dd'apu imparau in domu allena, corpu de chi Ma non è chi seus benius innoi po certai imoi. Ma deu non ddu sciu. Ah, apu portau a Maria. Maria. Beni benius. Caras. Beni, beni, grazie. Meda prexeri. Meda prexeri. Creu chi siaus totu cuntentus, no? E deu bolemu sciri, ma si coiais subitu o depeis tirai a longu? Deu seu prontu, tengu su traballu, a comenti bolit Maria, deu faciu. E po imoi scraraus sa coia e poi bieus. Domingu, domingu a s'ora 'e sa missa manna andais a cresia e scraraus sa coia. Eh, ma po nosu gei bandat beni. Manueli, ma ita tenis? Scerau, mancai est dispraxiu ca abarrat solu, berus est? Tocai ca bufaus. Si, si. Loresi unu bicchierinu de rosoliu? Mancai dus. Agiuru boit, mama? Abarra acantzu piciocu tuu. Toca, bandu deu Peppina a ti 'onai una manu, dai. E e beni mancai tui, Antioga, beni. Non faidi, est groga che sa cera. Acabada, ma ita po pesai badalucu. Certu ca si dd'apu nau, est dispraxida. Ma funt andaus a su bar, fiat. Giuanne cun frigorifero, Peppina su licore. La vai a cae unu pistoncheddu puru. Grazie mamma, ma seu a dieta. No, ca ddus at fatus Maria. Ah, intzandus ddu apu cun prexeri. Diosi Maria, una tui puru, là. Toca unu pistoncheddu. Ddu s'at fatu su Maria, là. Ite brava, Castia. Dda praxit meda Maria a coreddai. Tando gei ddu fait cuntentu a Sarbarori, ca cussu est gullosu de drucis. E a Rosa puru dda praxit meda su pistoncu. Dda praxit a fai pistoncus. E a tui ti praxit su pistoncu? Eh, a mimmi mi praxit a ddu fai e a ndi papai puru. E scit fai su pani, Rosa. Eh, deu gei ddas apu imparadas a fai dònnia cosa. E mellus diaici. Eh, no, no, gei funt, gràtzias a Deus, fillas mias gei funt bravixeddas. E balla là, funt pagu bessidas e pagu aprampudadas puru. Eh, ma Va, va. puru però funt Auguri a sos sposos. Grazie. Sì, grazie. E a ddu torrai a fai domingu dopu sa missa, là. A prandi a domu nosta però, m'arricumando, eh. Eh, va bene. Bisogna che dopo appena messo il microfono. Moi nosu una ca si nd'andaus, eh? E gei nd'eis a tenni pressi. Eh, ma. Saluredda Rosa de parti nosta benit in occasioni de de pipì. Ma non fait a saludai. A domingu chi 'enit, tantu est pusti crasi. Nd'eus a tenni pressi. Dai, andaus. Gràtzias de s'aparèntzia, si ddu torrai nosu. E aici siat, coita beni. Ciao Maria, ciao. M'at fatu prexeri meda, là. Vai in bonora. A domingu mamma. Vai in bonora, fillu miu. Seu totu emotzionau. Ah, gei unu bellu piciocu, berus? Ah? Est importanti chi tengat sa domu, su traballu. Paresti. Toca, toca ca si crocaus. Si crocaus. Devo entrare? Dai. Ci sesi? Brintiri, brintiri. Ite, frogu puru at intèndidu? Eh, unu pagu. Nosu puru dd'eus intèndidu. Ca vostè si depit fai a sposa cun su paraimpiu. E seus andendi totus a cresia po bì si est berus chi oi scrarat sa coja. Ih santa rega mia, Deus mi ndi campiri! Ariosu, ariosu, oi ite brigungia! Non c'è che cussa po dda fai curri. Ah, mama, m'at nau Rosa ca benit cussa puru a cresia. Eia, e mellus, eh, ca unu pagheddu di aria dda podit fai beni, là. Beh, nosu seus prontus. Dai, bai cerria a Rosa, da. Deu andu cun tui. E deu cun Rosa. E poita non andai totu e duas cun Rosa ch'est sola a scerare, eh? Banda beni, banda beni. Ma no lompint cuddus? La la, lompit su monti. Banda beni su muccaroi? Banda beni, no? Ca dd'as stirau mali puru cussu pisticcu, cussu fataliccu. Ca no, ca dd'apu stirau beni. E bosatrus? Ah? No, no, si seis beni postas, là. Beni, beni Giulia ca ti pongu beni su. Mi praxit meda puru candu seis totu Atrugiotaras? Non ci arrennesciu, Rosa. E gei t'at giurau sa sorri tua, toh? Mo gei ses bellixedda, là. Mancu unu fermallieddu mi seu posta. E tocat, bellixedda aici puru. Là, là, lòmpidos funt, là. Lòmpius funt? Eh. Ah, seu prexada meda, là. Ehi, seus prontus, là, là. Beni benius. Ah, là là, io. Ciao mamma. Ah, geniu miu puru, scera, là là, io. Tocca. E cerriada, Rosa, ca seus totu prontus. Rosa, là chi ci seus totus. Oh, io deu seu tropu prexada, eh? Seu tropu prexada. E ite est custu mafuloni chi portat sa brenti? Custu mafuloni est unu pipiu. Non nch'arrengai s'istrupiu, gei mi dd'eis fata, Gesù Cristu perdoniri-mì! Gei dd'at fata sa brigongia! Oh, a tambu bella, a tamburu mannu, oh, su rambolu, oh, Gesù Cristu, che brigongia, che mi dd'eis postu su faccio. Sta cosa fatta è più forte su ferro, ragazzi. Ma... Ma, ma non faccia ci su ne vori su, te dda sposo subito, prima che nasce su pipiu. Eh, bravo, bravo. Eh, bravo, bravo. Bava. Spero che sia maschio. Ma se è femmina sono contenta su proprio, eh? Grazie. Oh, ma come t'hai fatta tu fai? Come t'hai fatto? Cosa contumosa. Pista un comando ora. Mama, cumenti ant fatu totus, dai. Eh, comente ant fatu totus, ah no? Sì. Va, va, pagu mali, là. Pagu mali ca ti coiat. Oh, io. Te Maria, is campana funt sonendi po nosu. E deu mi ndi pigu duas. E Angelina non è gelosa? Se parliamo di capigai, gei mi nc'at cuatu su pani. Depestis scrarai sa coja nosu puru. E poita ti nci abarrat? Ca sa genti at iscìpidu prima de sa missa ca depint coiai. Cosa cresi, Nicolino? Conoscendo a cussa casti nci depit essi calincuna cosa 'e cussa etotu. Deu no apu nau a nisciunu. Eh, Nicolino, Nicolino, tui ses su parainti 'e totus e non ti coias cun nisciunus. Ma moi mi portu duas però, sempri mellus de una. Adios, adios. Adios, adios. De pregau po totus. De pregau po totus puru. Ho recitato per voi, per noi, per tutti. Graziella. Grazie. Ines. Manuela. Noemi. Viviana. Massimiliano. Rossano. Le signorine. Rossana e Rebecca. E dulcis in fondo, se non mi bisogna scaresce calincunu, su Maraimpiu, Angelo Piredda. Un applauso a tutti quanti. Speriamo di avervi divertito. Era corta. La prossima volta, tra 50 anni facciamo il secondo atto. La compagnia teatrale S'Abrama di San Giovanni Suergiu vi saluta. Grazie a tutti, ringrazio l'amministrazione comunale e l'associazione Palmas Vecchio. Volevo sul palco Marco Madeddu. Est sparèssiu. Marco dove sei? Batti un colpo. Ringrazio il sindaco, l'ingegner Federico Palmas. E ringrazio il pubblico, siete stati calorosissimi, un bellissimo pubblico, grazie a tutti. La parola a Marco. Io volevo solamente ringraziare Anna che si è impegnata in questi mesi a preparare la commedia con questi bravissimi attori e quindi dedicherei l'ultimo applauso ad Anna Simbula Marras e ai tecnici che ci hanno aiutato col suono e con le luci e a tutti quelli che hanno collaborato a questa giornata di oggi che comprendeva anche la giornata dei bambini, quindi a Fainas e a tutti quelli che collaborano, a tutte le associazioni che collaborano ogni giorno in questi eventi dei 50 anni di Palmas. Una gaffa la dovevo fare. Al mixer Maurizio Spina, l'aiutante Angela Trullu, dietro le quinte Marinella Melia, Gina Maceta, Maria Conti, gli aiutanti al palcoscenico Luigi Marras, Pietro Pugetu, Franco Serresti, Pinuccio, Pinuccio Cocco e poi non mi ricordo Brusu. Tore De Ida, è vero! Grande Tore! Ah? Aldo Lucci, eh beh, lui è il braccio destro di Maurizio. La tecnica che me lo dovevo dimenticare. Scusate, scusate a tutti. Allora, ancora buonanotte a tutti. A Crusano, su Decessi, ancora bene. È stata una giornata molto intensa. E credevo di non farcela, non avevo provato ancora emozione perché dicevano tanto è un gioco, ci sono solo amici, parenti e poi ho sentito l'emozione e momenti prima di entrare pensavo di non farcela, invece sono stata brava! Grazie di cuore a tutti, grazie per essere venuti. Io ho riconosciuto qualcuno, ma lei in fondo no. Comunque ringrazio tutti. Grazie anche, alla, grazie anche al signore che ha composto la musica di Marina, adesso mi sfugge il nome. Grazie, grazie mille. Angelo Piredda vuole dire due parole. Vieni Emanuele. Vuole dire due parole. Cosa, cosa ti, ti è sembrata tutta questa cosa? Innanzitutto ci ringrazio tutta la popolazione. È stata una grande partecipazione di gente, questo sono contento. Grazie. Ringraziamo tutti a nome di tutta la compagnia.